Le 27 juin 2012, Marion Jolès épousait Romain Grosjean. Ensemble, les deux amoureux ont eu trois enfants, Sacha, 8 ans, Simon, 7 ans, et Camille, 4 ans. Alors pour célébrer leurs noces d'étain, la journaliste a décidé de poster plusieurs clichés sur Instagram, où on peut la voir avec sa robe de mariée. En légende, elle écrit cette étonnante déclaration d'amour, pleine d'humour, « Challenge accepted ». 10 ans plus tard, la mariée a un peu fané, certes, mais l'amour est intact. Qu'importe le flacon, pourvu qu'on ait l'ivresse, écrit-elle. Une jolie façon de fêter leurs noces d'étain. Ce n'est pas la première fois que Marion Jolès fait une belle déclaration d'amour à son mari. En effet, à l'occasion de l'anniversaire de l'ancien pilote de F1, la jeune femme avait écrit « J'adore l'idée qu'il soit mon anagramme ». Les lettres de nos deux prénoms se mélangent pour former et forger nos deux personnalités. Si est-ce assez poétique. Si est-ce aussi très représentatif de notre mode de fonctionnement, depuis 14 ans. Il est tout ce que je ne suis pas. Mon bélier du 17 avril. Elle avait ainsi qualifié son homme de fonceur, un ultra sportif, un homme qui n'a peur de rien et excelle dans n'importe quel challenge. La belle déclaration d'amour de Marion Jolès toujours avec humour, elle avait relevé quelques défauts comme le fait qu'il déforme tout le temps les paroles des chansons. Il est fromage, je suis dessert. Dans les gâteaux, il adore la crème. J'ai une préférence pour le biscuit et, inéluctablement, on finit par se partager la même part bref. Il a 36 ans aujourd'hui, et il me fascine, parce qu'il ne me ressemble pas, mais parce que grâce à ses qualités, ses traits de caractère et ses gènes d'athlète, à nous deux, nous avons mis au monde trois merveilles. Merci pour nos enfants, chérie.